Y pay tapusawan, "Maestro Elías, yo quiero saber si mi novia me ama solo a mí o también está saliendo con otro igual." Ajina tapusawan kay querido hermanito Fernando, 30 años mantaqa, kay imatachus pay munan yachakuyta parejamanta. Yachakusunchis, querido hermano. Pero imatachus kokitapi nenqa, querido hermanitoy, mana waqarikunapaqchu, mana llakikunapaqchu, mana rabiarikunapaqchu, sino solución churanapaq. Porque wakin runas hay veces yachakuspaqa kikinpi utirikunku, waqarikunku. Yakinaqa vidaqa, queridos hermanos, mana chaypaq. Tapukunchis solución masq'aspa, solución churayta munaspa. Si no, mana tapusunmanchu, queridos hermanos. Entonces, qampaq, querido hermano, qhawasunchis kay kokita imatachus niwanchis, kay kokita imatachus willawanchis. Kay kokitapiqa, querido hermano, Fernando imatachus sut'isito ch'uyta willawasunchis kay sut'i yachakusunchis, querido hermano, kay kokita t'akarikuspapuni. Porque kokitapi puni t'akarikuspa tukuyman yachakusunman, querido hermano. Mana entiendespaqa niykiña watiqmantapas atinki tapuwayta waqllamuwayta. Hermanito, hermanito Fernando, kay kokita nin, querido hermanito. Kay parejaykiqa, querido hermano, kay parejaykiqa, querido hermano, munakuytaqa munakusun, pero astawan astawan pay munan, querido hermano, pichus paypata ñawpaqnin karqa. Chay chikuwanpuni pay sigue parlarikun, de vez en cuando tinkunku, maymanchus ripunku pasea. Y chay hucharayku qan sospecharqankiña, querido hermano. Porque huk kutiqa rikurqankipuni paywan hina parlariq chiqchirispa kasarqanku. Uqtas rikusurqa, mancharikurqa, ladearqa y laduykiman hampurqa. Chaymanta pay pero libre jurar papusurqa que mana munanchu. Huk ratulla imatapas tapuwarqa nirpapusunki, ya hina qan saqarparirqanki. Pero sunquykiqa ya iskay sunquña churakurqa, hermanito. Es que lamentablemente kaypiqa nuqaqa qhawasani que kay noviaykiqa chay ñawpaqnin qunqayta matinchu. Manaña paykuna kuska karqankuchu, separakurqanku, ya tranquilo qanwan sumaqta purisarqankichis. Kunan watiqmanta kay ñawpaqmanta sientesan, porque kay ñawpaqni pichus paypata karqa, imatachus payta hampirpachin, querido hermanito, watiqmanta chikaqa payman k'askakunan. Chay motivo chay hucha kay hinapas. Pero niykiña, qhawanchis solución churanapaq. Visitaway, hermano, porque rabiarikuspa waqarikuspa mana nima tarinkichu.